Sì, sì, è giusto? Sì, sì, va Ma l'acqua è da dove? Acqua? No, no, no Ma vuoi acqua? Sì Buono, buono Guardia Marco Buono, porta la terra Ok Sono all'angolo io Marco ribaltalo Marco ribaltamento della mezza guardia Ci sei, dai Ok, ok, ok Chiudi la guardia, chiudi la guardia bene Chiudi la guardia Chiudi la guardia e tira della ghiottina Chiudi la guardia Ok, chiudilo, chiudilo, chiudilo Ce l'hai, ce l'hai Continua, continua Perché ce l'hai Cerca di girare Tira, tira, tira Tira Marco Tira Marco Vai che è tuo, vai che ce l'hai Vai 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 Buoni sul corpo Buoni sul corpo Marco Esci da sotto Buona, buona Passa in modo Vai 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 Passa in side Passa in side Marco Vai vai Continua, continua Buona Così Vai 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 che è tuo Ci sei Grande in pound Marco Grande in pound Vai vai Continua Pugni sul tronco Pugni sul tronco Ok, ok Sempre pugni sul tronco Marco Pugni sul tronco Buona Così, vai Continua Vai che è tuo, è chiuso Ok, continuo, continuo Vai Vai, continuo, continuo Vai Non ti fare ribaltare Che sei 10 a 4 Rip травio Calma